A ty nie wiedziałeś, że wrócisz wieczorem do domu? Żeby nie Wiemy, że będziemy wracać o 18. Żeby nie zdążyli, żeby Tak. nie zdążyli. No mówię, że myśleliśmy, że będziemy wracać o 18. Ale ja nie No, ale mimo wszystko zostaliśmy do rana. A wy? Wy nie macie kota! No nie macie. mamy. On trochę żarcia dostał. Jak nie macie? Przecież mamy. Nie macie. Smakował do Czego drugiej nie mamy? miski. Kota. A Nie kot- macie kota. Jak to nie mamy? Obydwoje mamy przecież. Oni tam nawet mają dwa, jeden na innym balkonie, a drugi My mamy dwa po sąsiedztwu. Dokładnie tak. Uwaga, na czerwony mi się przechodzi. Tu się zawsze przechodzi, bo tu jest. Kto ci powiedział, że ty masz kwadratowy tyłek? Jak głupoty normalnie. Ej, no ja to widzę czyste. A ty mówisz o moim tyłku? Tu mam pałeczek, tu mam dołek, tu mam znowu pałeczek. Bo ty normalnie, ty masz Lidia. Jak się ruszam, ten pałeczek To się nie ruszaj. jest bardziej zawieszony. A on to kręci. A dziurki masz jeszcze fajne, wiesz, to musiałabym trochę kieszkę zakryć. To jak z tą parówką. Bo ja mam na ostatnim tym na urodzinach ja mam parówkę. A to paroko było bardzo, to paroko było bardzo dobre, tylko brakowało jakiegoś... Ty mówisz, Bela jest parówkę! Może nie zdążą, nie? Nie? Może nie to, no. No, fajnie, Trzymaj kciuki. Trzymam kciuki, Trzymaj. żeby nie zdążyli. Trzymaj kciuki. Wszędzie były same czerwone, wszędzie czerwone. Nie ma jednego, ale ten czas jest dobry. Dobry był.